Hai YouTubers. Suara alam seringkali menakjubkan, tetapi terkadang juga bisa menjadi suara yang menakutkan. Termasuk suara burung yang ketika kita berada di alam terbuka akan mengejutkan dan membuat takut dengan suaranya tersebut. Berikut 5 jenis burung dengan suara paling menyeramkan di dunia yang dapat membuat bulu kuduk merinding hanya dengan sekali bersiul. Sebelum lanjut jangan lupa subscribe channel ini agar semakin berkembang. Burung kookaburra. Meskipun penampilannya lucu dan menggemaskan, suara burung kookaburra bisa menjadi menakutkan bagi yang mendengarnya. Terdengar seperti tawa keras, suara mereka yang sering dipadukan dengan ketawa manusia ini bisa terdengar cukup aneh dan tak terduga di hutan. Burung hantu. Tak heran jika burung hantu masuk dalam daftar ini. Suara burung hantu yang melengking dan merdu sekaligus menggelitik bisa membuat malam terasa semakin mencekam. Burung bubut. Burung bubut memang memiliki keindahan pada warna bulunya, tetapi suaranya merupakan kontras yang menyeramkan. Dari suara yang merdu hingga suara dering yang hampir seperti alam, burung ini bisa membuat suasana menjadi tegang. Burung tu. Burung ini sering ditemukan di Afrika, memiliki suara yang unik dan cukup menakutkan. Dengan suara yang seperti teriakan dan terkadang terdengar seperti jeritan manusia, burung ini mampu membuat suasana menjadi tegang. Suara burung ini mungkin tidak hanya menarik bagi para pengamat burung, tetapi juga menimbulkan sensasi aneh yang membuat bulu kuduk merinding. Burung poto. Burung poto atau lebih dikenal dengan nama ilmiahnya, Eurasian wryneck, memiliki suara yang cukup aneh dan tidak biasa. Dengan serangkaian suara yang bergema, burung ini bisa membuat kita merinding. Setiap spesies burung memiliki keunikan suara, dan kelima burung ini memang memiliki suara yang tidak biasa dan menakutkan bagi sebagian orang. Bagaimana menurut kalian guys? Tulis di kolom komentar, sampai jumpa di video selanjutnya.